بسم الله الرحمن الرحيم. Aql-aɣ deg Bni Ziḍuḍ, lɣaba n Bni Ziḍuḍ, lmulumu n ccuhada i yeɣlin dagi deg unnar lḥerma en 56. Dagi i tfuk l'opération l'Oiseau Bleu, neɣ Force K, akken i s-qqaren. Dagi deg Bni Ziḍuḍ. Dagi deg Bni Ziḍuḍ, d lɣaba i d-yezgan gar Uẓeffun akked Tegzirt. Sya d Iflisen, la commune n Iflisen, sya d la commune Uẓeffun. Gar-asen Agni Ziḍuḍ. Dagi deg Bni Ziḍuḍ i yeɣlin deg unnar lḥerma 113 n ccuhada, gar-asen kra n les civils. Ɣef leḥsab n les statistiques i d-fkan kra n les anciens mujahidin. Taḥkayt-agi n la Force K, l'Oiseau Bleu, tebda-d i lweqt n Jacques Soustelle. U ikemmel-itt le criminel Robert Lacoste, i iḥekmen, i yuɣalen d gouverneur n Lezzayer en 55. Les services n Fransa bɣan ad xedmen une force, semman-as Force K. La force-agi ad tili ccɣel d, zeɛma ad ttɛicin d lɛesker n Fransa, d Leqbayel kamel ara yilin deg-s, ad ttɛicin lak d imjuhad, u ad neqqen imjuhad. L'idée-agi fkan-as i yiwen umi qqaren Ṭaher Hacic. Ṭaher Hacic yella d akumirṣu i Sidi Musa, u d yiwen i yellan i lḥaraka lwaṭaniya d aqdim. Ṭaher Hacic ikuntakti dinna yiwen i Lezzayer umi qqaren Usmir, i yellan i la DST. Usmir yesɛa gma-s, yesɛa une agence immobilière i la rue d'Isly. Gma-s-agi yenfeɛ i l'opération-agi, ad nehder fell-as mbeɛd. Ṭaher Hacic, imi iwufeq Usmir, yusa-d ar Iɛeẓẓugen. Yeẓra yiwen umi qqaren Ḥmed Zidat, iprupuzi-yas lfekra-agi. Ḥmed Zidat yenna-yas ad xemmeɣ, ad k-d-rreɣ s lexbar. Ḥmed Zidat ikuntakti Yazuran, umi qqaren Vriruc. Saɛid Vriruc, umi semman Muḥemmed Saɛid Yazuran. Ḥmed Zidat itbeɛ l'opération-agi, netta akked yiwen umi qqaren Saɛid Meḥlal. Krim Belqasem, asmi t-ikuntakti Yazuran, Vriruc, ixemmem, yerra-yas lexbar, yenna-yas: xedmet ayagi wen-id-nnan, à condition d kunwi ara d-ixtiren wigi zeɛma soi-disant ara yilin akked Fransa. Xtiret widak-nni f i ara tseklem, widak-nni ass-nni deg i ara teḥwiǧ lǧebha ad alin ar udrar, ad alin, ad ten-tafem. Yazuran yexdem des groupes, netta akked umi qqaren Ɛmer Tumi, Giran Salem. Ɛmer Tumi d yiwen i yellan yesɛedda-d lgirra deg winat i Lvietnam, u yella d agradé, u d yiwen i yellan iḥrec mliḥ mliḥ. Irekruti-d les jeunes, lketṛa n Iflisen. Dagi kan ad iniɣ Ṭaher Hacic n Buzgan, walakin ula d yiwen n Buzgan mačči rekrutin-t-id. Akk wid yellan deg Iflisen. neɣ n At Jennad. Lmuhim, wigi d ayen yellan gar Tegzirt akked Iɛeẓẓugen. Iɛeẓẓugen akkin xaṭi. Ulac. Ɛumer Tumi ikcem-as-id leslaḥ, kecmen-d idrimen, xaṭer lɛesker, lǧunud-nni, ttxelliṣen-ten. Nnan-d ttaken-asen 30000 i ccher, 25000 umbeɛd ad n-tawi Ǧabhat Ttḥrir Lwaṭani, 5000 ad ten-fken i umjahed-nni akken ad ten-yefk i twacult-is, i warraw-is neɣ i tmeṭṭut-is, imawlan-is akken ad ɛicen yis-sen. Tkemmel akkagi l'opération, leslaḥ la d-ikeččem, Ɛumer Tumi, melmi nɣan, melmi walan ṭṭfen axabit, ad t-nɣen, wa t-awin ar lkazirna n Fransa, ad s-inin aql-aɣ nenɣa-d amjahed. U ṭṭalaben leslaḥ n zzyada akken ad rnun ad skecmen lijan ar ɣur-sen. L'opération tkemmel akkagi armi d mu'tamar Ṣṣumam. Lkungrès n Ṣṣumam, Lɛerbi Ben Mhidi iḍleb-as i Krim Belqasem akken ad yeḥbes l'opération-agi. Ayɣer? Yugad, yenna-yas, Fransa, lukan ma d agella terbeḥ l'opération-agi, tenǧeḥ i lwilaya, i tmurt n Leqbayel, Fransa ad tt-texdem i lwilayat nniḍen, ur tettenǧaḥ ara deg-s. Yenna-yas, ihi, ḥbes l'opération-agi. Yefka-d amer Krim Belqasem akken ad teḥbes l'opération-agi, Yazuran yeḥbes l'opération. Ɛumer Tumi, qbel ad yawi lɛesker-is, lǧunud-ines, imjuhad-ines, akken ar Temguṭ, xaṭer ar din i sen-id-fkan, nnan-as ad trepliyim ar Temguṭ. Yexdem yiwet l'embuscade d tameqqrant i lkazirna n Buɣni Musi, i taddart-is iwumi qqaren Igran Salem. Aṭas i yenɣa lɛesker, gar-asen lieutenant Montblanc i yellan iḥkem lkazirna n Buɣni Musi, yettwajreḥ. Syin Ɛumer Salem, Ɛumer deg Igran Salem, neɣ Ɛumer le Noir, am akken i s-qqaren, irepliyi-d ar dagi ar Ugni Ziḍuḍ. Fransa tfaq. Asmi tfaq, texdem-d yiwet lqewwa d tameqqrant ar dagi ar Ugni Ziḍuḍ. La force-agi d-texdem Fransa, deg-s l'armée de terre, l'armée de l'air, deg-s la marine. 3 yyam neɣ 4 yyam, la Agni Ziḍuḍ-agi la tettbombardi deg-s Fransa, i lebḥer, deg yigenni, lakin l'armée de terre. Aṭas i yemmuten lɛesker n Fransa dagi, xaṭer imjuhad ur sersen ara ifassen-nsen. Aṭas i yemmuten, i nɣan lɛesker n Fransa, ttwalin lɣaci, lɣaci ttwalin les hélicoptères refden-t imejraḥ, refden-t les blessés. Ma d agella n yimjuhad, ɣef leḥsab les statistiques, mmuten 113, gar-asen kra d civil. Hattah l'opération Oiseau Bleu. Ass n aneggaru n l'Oiseau Bleu, lɛesker n Fransa nɣan Ccix Ṭaher, nɣan ccix n yesɣaren i tmeɛmert n Ccix Ṭaher. Tura d acu i d-terbeḥ Ǧebhet Ttaḥrir Lwaṭani neɣ tagrawla, d acu i d-terbeḥ i l'opération-agi? Tamezwarut, l'opération-agi d abeqqa, d tiyita i tečča Fransa, d tiyita i tt-iqerḥen aṭas, aṭas, ur tettettu ara i lebda. Amek? Widak akken isemma les fellaga, les hors-la-loi, imeksawen, kellxen les généraux n Fransa. Fkan-asen abeqqa i les généraux n Fransa. FLN, l'ALN, lǧic-nneɣ, imjuhad-nneɣ, rebḥen-d 1200 armes. Gar tmekḥelin akked timeqqranin d tmecṭuḥin, les pistolets. Nnan-d wwin-d 250 pièces timeqqranin. Wwin-d aṭas les jumelles. D ayagi akk i ixuṣṣen tamurt n Leqbayel i lweqt-nni. Rnan wwin-d 84 melyun franc français lweqt-nni. 84 melyun franc français lweqt-nni, yemken tura multiplié par 1000. S idrimen-agi i swayes xedmen, ifka-ten Krim Belqasem ass-nni n lmu'tamar Ṣṣumam, xedmen yis-sen lwilaya tis setta. Yves Courrière, yeɛni qqaren-ak الفضل ما شهدت به الأعداء, yenna-yak texṣer Fransa, tettṣerrif Fransa ɣef l'opération-agi kul ass 9, 9 millions francs français. Kul ccher, yeɛni kul ccher, kul ccher, 9 millions francs français i tettxelliṣ, deg-sen lexlaṣ, zeɛma widak akken i teḥseb ddan yid-s, yak d leslaḥ, yak d wayen yettabaɛen akk ayagi. Wigi, la paye-nsen 30000 i wagur, la paye-agi-nsen tettruḥu ar la caisse n Ǧebhat Ttḥrir Lwaṭani. Nutni kan ttawin deg-s 5000 imawlan-nsen d twaculin-nsen. Hatta la force K i d-yebdan i Dzayer, teṭṭerḍeq-d i Dzayer gar Ṭaher Ɛacic, lak d Usmir, lak les services n winat n Fransa kamel, teṭṭerḍeq-d ar Iɛeẓẓugen, ar Ḥmed Zidat, Saɛid Meḥlal, lak d wiyiḍ, tewweḍ-d ar Yazuran, ar Briruc, lak d Ɛumer Tumi. D ayagi, l'opération-agi, aṭas i d-iketben fell-as, waṭas umeslay i yellan fell-as, akken i s-ihwa yuli. L'opération-agi, yebɣa win yebɣan, neɣ yugi win yugin, d abeqqa ameqqran i tečča Fransa dagi tmurt n Leqbayel, ɣef ufus n widak akken umi i teḥseb d imeksawen, les fellaga, d ayen ur tettettu ara i lebda. U l'opération-agi d ayen ara yettwaktaben deg umezruy n tegrawla n 54 s isekkilen n ddheb. Ad yerḥem Rebbi ccuhada. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. صدق الله العظيم. المجد والخلود لشهدائنا الأبرار. والسلام عليكم.